bràthair m' athar nuair a chaochail e fhèin aig an taigh, aig an eilean fhèin, far an robh mi a' fuireach. Kenny. Kenny MacLean. Fhuair e bàs an sin. 'S ann an sin in 1957. Cha deach a chuid chun an, cha do bhàs na h-uile, bha e ga chur air dòigh, is anns an leabaidh far an d' fhuair e bàs. Bha e ga shèimheadh, ga chur air dòigh mar sin. So, bha Danny Pheadair ann, bha esan còmhla. Bha e còmhla ga chur air dòigh, cha robh iad ach a' sèimheadh co-dhiù, is bha, tha mi cinnteach gun do chuir iad sùit de dh'aodach air, ach thàinig seòrsa de bhlaigsean no rudeigin air. B' fheudar dha a dhol a-mach, còmhla. B' fheudar dha a dhol a-mach às an taigh. Ò, nì sa cuimhne mi siud. Ach bha ciste a cheannach ann Johansson. Robh? Aha. Thàinig iad a-nuas le ciste. Sure. Anns an bàr, North Sydney. Aye. Dìreach.